3 plus 4, you should write details. What kinds of details? And why 2 paragraphs? This makes you organize or group the information better. So we will, wait a moment. We will 3 plus 4 paragraph, the third and the fourth paragraph. You aim for 3 sentences for each paragraph and select a key information. So the information like the most surprising facts about the paragraph, about the data, or you can make comparison or contrast. เพราะที่ผ่านมาเราก็มีสอนแกมมาในส่วน comparison กับ contrast ไปแล้วก็ส่วนนี้ก็นำมาใช้ที่เราเคยลองเขียนกันดู 2-3 passage ที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็มีการนำ comparison กับ contrast Comparison is like comparing something similar, but contrast is to tell everyone that which part is different from which part. Okay? So let's take a look. คราวนี้ก็จะมาดูว่ามีแต่ละส่วนมีอะไรบ้างนะครับ Let's take a look at this file. We have 2 different charts. So I've already done a lesson about 4 pie charts. We are doing it again. So for the pie charts, when you look at the pie charts like this, like 4 pie charts, you have to think what kind of categories can you mention in your task, like country, right? UK and New Zealand and the pie, 1980 and 2008, and the subcategories. What kind of sections is going to be talked about? Food and drink, utility bill, transport, leisure time, or other parts. So for that task, we compare the 4 charts together. But today's lesson is about different types of questions. We are not looking at this type. It's too easy for you. We are looking at different charts, pie charts and bar charts all together, or you will have a map and bar chart. You will have a pie chart and a line chart. You don't know, you will never know, right? Or even a table, yeah, even a table. So there are questions with 2 different charts which you can't compare together. What should you do? Say, teacher, I give up. No, don't give up. Then it's not the time to give up. Your job is to select, describe, and compare the key numbers. But you don't need to compare the 2 charts together. You can describe them separately. Remember, you can describe them separately. First, look at one main feature in each.ครูได้ยินไหมครับคุณที่ถามว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงครับเสียงมันหายไปเลยอ๋อผมปิดไมค์แสดงว่าถ้าผมปิดไมค์มันก็จะหายไปเลยใช่ไหมผมปิดไมค์เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงผมเอาใหม่โอเคเข้าใจละ Compare อันนี้ได้ยินแล้วใช่ไหมครับได้ยินแล้วครับเพราะเมื่อกี้ผมปิดไมค์ผมก็กะแต่ว่าเวลาเสียงผมดังจะได้ไม่ได้ยินโอเคครับเดี๋ยวลองใหม่เมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับ Different charts, pie charts and bar charts all together, or you will have a map and bar chart. You have a pie chart and a line chart. You don't know, you will never know, right? Or even a table, yeah, even a table. So there are questions with 2 different charts which you can't compare together. What should you do? Say, teacher, I give up. No, don't give up. Then it's not the time to give up. Your job is to select, describe, and compare the key numbers.
but you don't need to compare the two charts together. You can describe them separately. Remember, you can describe them separately. First, look at one main feature in each chart, like summary or overall paragraph. Second, describe specific numbers for each chart separately, okay? Details, describe the details. This is the detailed paragraphs. Two chart questions, for example. I'll let you read, observe for 30 seconds, okay? Go. Okay, so the bar chart below shows the numbers of men and women attending various evening courses at an adult education center in the year 2009. The pie chart, so this is the bar chart, right? The pie chart gives information about the ages of these course participants. What should you do first? Again, 4 paragraphs. First, introduction, overview, details, and details. The introduction, you should paraphrase the question. So, the question is, the bar chart below shows the number of men and women attending various evening courses at an adult education center in the year 2009. The pie chart gives information about the ages of these course participants. คราวนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะมีชาร์ตให้2กราฟมีชาร์ตให้2อันคือพายเป็นบาร์ชาร์ตกับพายเป็นบาร์ชาร์ตกับพายชาร์ตตัวนี้ก็จะเขียนชัดเจนเลยแยกมาให้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างอันแรกก็คือคุณเดียเห็นไหมครับอันแรกคืออะไรครับบาร์ชาร์ตครับโอเคบาร์ชาร์ตเขาบอกว่าอะไรบ้างครับก็คือเป็นแยกเพศชายหญิงที่เข้าเรียนในปี2009และอีกส่วนหนึ่งครับเป็นอะไรครับ เป็นพายชาร์ตครับพายชาร์ตบอกอะไรบ้างครับบอกอายุของผู้เข้าเรียนโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองคราวนี้หน้าที่ต่อไปที่เราพอเห็นตรงนี้แล้วเราต้องทำอะไรต่อครับเขาบอกให้แบ่งเป็น4ส่วนใช่ไหมก็เป็นอินโทรก่อนก็คือพาราเฟสโอเคครับประโยคนี้เดี๋ยวลองพาราเฟสคร่าวๆแบบไม่ต้องเขียนได้ไหมครับพาราเฟสคร่าวๆก็เป็น the bar chart below illustrate the numbers of attendant in terms of gender. The numbers of attendants in terms of gender. Straight. Subgender at at adult ลองเช็คเป็นadult learning center นะครับ in 2009มันต้องมี evening course ด้วย evening course attendance course บางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนกับว่า part time หรอได้ไหมเป็น part time class ประมาณนั้น
ต้องใส่เข้าไปด้วยเพราะมันเดี๋ยวมันจะไม่ครบใช่ไหมครับต้องเป็น bar chart illustrate attendance of เป็น of part time class คลาส ครับ หรือคอร์สก็น่าจะพอๆกันได้กันโอเคเดี๋ยวเราลองดูแล้วส่วนที่สองครับ pie chart ครับ ก็ the pie chart provide the pie chart provides information อาจจะเป็น data ก็ได้ provides data in terms of age นี่มี age ก็ กินไม่ออก age of of students ใช่ไหมครับ เลือก attendance ป่ะ ได้ครับ of students เราลองมาดูกันว่าเขาทำยังไงนะครับ So key information number one, the bar charts. So the bar chart compares. So I changed the words to it says shows, right? I compares. So compares what? The numbers of men and women. So the numbers of males and females. See, I changed the words for men and women. Attending various evening courses at an adult education center. So how can you change the sentence like this? Who took 4 different evening classes in the year 2009? You can just say in 2009. The pie chart gives information about the ages of these course participants. So the pie chart gives information about, you can say and or while. The pie chart shows what? The age profile of these and attendees. Attendees means people who go there. You see, we paraphrase the instruction part, and it will be your introduction, okay, in paragraph number 1. Okay, you can take a look again. เขาก็จะต่างกันตรงนี้ใช้ word เป็นแบบ compare มาเลยใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เป็นประโยคเดียวกันเลยก็ได้เหมือนกันทำแยกประโยคก็ได้เมื่อกี้มันไม่ต่างกันแล้วที่เราต่างกับเขาคือเขาใช้เป็นแบบเอาพอ compare เขาอธิบายเป็น for different evening classes เข้ามาเลยว่าเพราะเมื่อกี้มันมี4 คลาสใช่ไหมเขาอธิบายให้ชัดเจนมันจะเห็นภาพชัดกว่าที่เราเขียนกันเมื่อกี้เนาะซึ่งของเราก็ไม่ผิดแต่จะเห็นแล้วชัดกว่าแล้วก็มาเป็น pie chart ก็โชว์ age profile of this อันนี้เหมือนของเราเลยอันนี้ไม่ต่างกันเลยอันหลังคือตรง pie chart ไม่ต่างกันครับOkay, so overview. What is overview? You should write 2 sentences, 2 main points. Take a look again. โอเคคราวนี้ overview คือเทรนด์ใหญ่ครับคุณเดียจะเห็นเทรนด์อะไรบ้างขอแค่2 ประโยคครับที่เทรนด์ใหญ่ๆจริงๆของ2 กราฟและประโยคก็ได้ ก็คือ most of in each course most of attendees are women ใช่ไหมครับหรือว่า sculpture ไม่ใช่ มันจะเป็น sculpture ใช่ไหมก็ except for ก็ได้ผมว่าถ้าอย่างนี้ก็ได้ except for sculpture class โอเคครับแล้วก็ไงต่อครับแล้วก็จะนี่เฉพาะมีไอเดียเหรอครับใช้เป็น overview ครับเอาเป็น overview คือเอาแบบที่สำคัญแล้วเราลองมาดูไอ้ pie chart เลยก็ได้ pie chart ก็คือ the majority of students who took these courses are 40 to 49 years old 50 all over เอาเหรอครับ42ใช่ไหมครับมันสีอะไรผมดูไม่ออก 42โอเคครับ
or 50 or over โอเคเรา about ก็คือ about 42% ใช่ครับเรามาดูกัน Bong bong. While I drew 3 circles. Bong bong bong. Drama, painting, language. So after you read take a closer look at the bar chart, you will see there are 4 categories: drama, painting, sculpture, language, right? Men and women, number of people. So I think these 3 bars is something that I think is very important, and I want to tell people what is that. And they are all women, right? And 42. Usually the overview, you will describe the trend, the most obvious trend, or the most obvious, or the biggest part, the most obvious part. Okay? Or most obvious trends. So these are the things that you should notice. Good. Okay. And they are 42%, 50 or over, right? So how do you write the 2 sentences and the 2 main points? เมื่อกี้สรุปเมนพอยที่เราได้ก็เหมือนกับที่ไรอันกำลังนำเสนอนะครับ It is clear that significantly more women than men attended evening classes at education center. Do you have to say what kind of classes? You can, but not now. But if you want to write it now, it's okay. We can also see that evening courses were much popular among older adults. Older adult, you will say, how old are they? Should I write it now? You can, but maybe not now. You can write it here, but you can write it separately in another paragraph. And you should, have you noticed that? One information, one sentence. I didn't compare them together. I just put the information in 2 separate sentences. Okay? So that is a very important feature that you should notice. And also for details, paragraphs 3 and 4. Paragraph number 3, you should give details, right? Take a look again. คราวนี้เราลองมาดูคร่าวๆอีกนิดนึงถ้าเกิดจะเข้าไปในดีเทลมันจะมี2ดีเทลเนาะดีเทล1ดีเทล2ดังนั้นให้ผมเดานะเขาน่าจะแยกเป็นดีเทลอันแรกคือเป็นพายชาร์ตเป็นบาร์ชาร์ตที่2เป็นพายชาร์ตคุณเดียจะเอาดีเทลอะไรมาอธิบาย2เซนเทนส์พอครับสำหรับบาร์ชาร์ตก็น่าจะเป็นแบบผู้หญิงครับตามเพศก็คือผู้หญิงอัตราส่วนของแต่ละคลาสเนี่ยผู้หญิงมากกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง language ที่ผู้หญิงมากกว่าถึง2 เท่าครับแต่ในขณะเดียวกัน sculpture เนี่ยผู้ชายมากกว่าประมาณ2 เท่าเหมือนกันโอเคครับแล้วพอดีเทล2ครับดีเทล2นะครับเอาอะไรดีเพราะจริงๆเมื่อกี้เราต้องมาดูว่า overview เขาไม่ได้ใส่ดีเทลเข้าไปใช่ไหมถ้าเกิดเราจะปรับปรุงดังนั้นตรง overview ก็อาจจะเขียนไปอันแล้วพอมาเป็นดีเทลอาจจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าที่มากกว่าคือใช่ไหมครับครับก็คือ42%ที่เป็น adult มากกว่าอายุ50แต่ว่าน้อยที่สุดก็คือ 5% คืออายุต่ำกว่า20โอเคครับลองมาดู You can screenshot or take a picture and then you can compare with the video. Okay. Paragraph 3. Bong bong bong. What does that mean? Again, paragraph 3.
We will talk about this now. 3 Drama, sentence อ่ะ painting, language, women. So overall, women show that there are more people to join these classes, right? More women than men join the classes. In language, painting, and drama, do you see there's one more men join that class than women do? That is sculpture. But you will also see language classes. More women join language classes than men do. And there's a huge gap. And this is the smallest gap. And also, that is the only class that men joins, that men would join. I mean, the number is more than women, right? So paragraph number 3, according to the bar chart, drama, painting, and language courses all attracted more women than men to education center in จะสังเกตได้ว่าเขาใช้เป็น past นะครับ attracted คือคนมันสนใจมาแล้วเขาไม่ได้พูดถึงอธิบายชาร์ตแต่เขาอธิบายสิ่งที่คนสมัครเรียนมาแล้วนะครับมันก็เลยเป็น attracted 2009. Language classes had the highest number of participants overall, with 40 female and 20 male students. So language classes highest number of participants overall among the 4. You can say among the 4 is okay, but how many? Remember, in the paragraph number 3, you should give the numbers. You must give the numbers. You cannot just say, oh, there are more than women. Oh, a lot of students go there. A lot of, how many students? You will say a lot of, right? The drama, painting, and language courses all attracted more women than men to the education center in 2009. Language classes had the highest number of participants overall, with 40 female and 20 male students. While painting was the popular choice among both genders, นี่เขาเพิ่มมาอีกอย่างว่า painting 30 female and 25 male attendees. So you can say participants or class goers. So how do you say people who go? I will write that. Participants. I like this word. Or attend is the word. It's the verb, right? Means go to. Attendee means the person who goes to. And class goers. You go to party goer. Okay. Or you can just say students. Because they are students. If they go and to learn something, they are students. So attracting 30 female and 25 male attendees. The only class with a higher number of males was sculpture, but this course was taken by a mere 15 people in total. So in total, only 15 students. And it's still male students. You can see male students join the class more. According to the bar chart, 4 elements should be shown in this paragraph, right? More women than men, you should compare. Both genders, compare. 40 and 20, give numbers. 30 and 25, give numbers. You should always give numbers. 15 people in total, give numbers, okay? It's always important to give numbers. Adding numbers. How do you add numbers? You can use with. You can use attracting. You don't really need to write attracting. You can use other words, other verb with ing form, okay? Attracting or getting or drawing. Drawing means to get to. Or getting, right? Paragraph number 4. เราลองมาดูกราฟที่ 4 กันครับระดับ detail 2 กัน
เราจะมีอะไรบ้างครับดีเทลสองเมื่อกี้เราลองปรับดูจากที่เราพูดตอนแรกแล้วเราลองปรับดูอีกทีจากที่เราได้ลองดูดีเทลแรกไป ครับ เพราะตอนแรกจะพูดถึง 42% ก่อนใช่ไหมครับ ที่สำหรับคนอายุ 50 ปีขึ้นไปใช่ไหมครับ ครับ แล้ว อืม มีอะไรอีกไหมครับคิดพิเศษ According to pie chart, the highest age group of students who were ใช่ไหมครับ were adults age over 50 around 42%. ครับ And in the other hand, the lowest numbers of attendance in evening course were the age under 20 were adolescents under 20 years old, about 5%. จริงๆเราไม่ต้องใช้เป็น about เพราะว่ามันไม่ได้ประมาณมันชัดเจนแล้วใช่ไหม มันครับ ที่เขียน add ก็ได้ครับ add ไปก็ได้ 5% ใช่ไหมครับ at 5%แล้วก็มีอะไรอีกไหมครับ แล้วก็ แล้วก็ participants age between 20 to 29 years old and 30 to 39 years old have similar numbers at 11% and 16% consecutively. ถ้าเกิดเราจะบอกว่าตรง40-49เป็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของ50 ปีน่าจะเกือบก็น่าจะได้ใช่ไหมครับครับ โอเคแล้วเรา and Again, which part? This part, right? What should you say? 42, 26, of course. They're here. 5 and 11 here, right? Okay, so look at the age profile pie chart. We can see that the majority of people attending evening lessons were over 40 years old. You can take a look again. Over 40 years old. Yes. To be precise, 42% of them were aged 50 or more. And 26% were aged between 40 and 49. Younger adults were in a minority, with only 11% of students aged 20 and 29, and only 5% aged under 20. This word aged, you can remember. That you don't have to write 5% of students are under 20. No, you don't need to do that. You can just say 5%. We know 5% of people aged is a verb, aged under 20. And check, do you get a percentage? Yes, I did. Do you get the age? Yes, I did. Do you compare and contrast majority and minority? Yes, I did. To be precise, to give more information, use the phrasal verb or the prepositional phrase. Yes, I did. Or conjunctions. How to give numbers? I use with again. I did. And no conclusion is needed here. Remember, paraphrasing, comparing, and describing. The last word is describing. So
attending courses, who took classes. You can say participants, attendees, students, males and females. Courses attracted more women. A popular choice among genders. Significantly more, higher, highest. Had the highest number. You use with plus a number. Was taken by a mere. A mere is like only, but a higher level. According to the bar charts, looking at the age profile pie chart, the majority of people were in the minority. To be precise, these are the words you should know. If you are not familiar with that, majority กับ minority take a นะครับ picture มากสุด and น้อยสุด use all these words in the next paragraph. เมื่อกี้อันนี้ก็สำคัญเวลาใช้แบบ minority ใช้ง่ายมากสำหรับการบอกมากสุดสูงสุดเราไม่ใช้แบบ highest number or lowest number ใช้เป็นแบบนี้แทน Your next essay, okay? Essay, and you just change the words and use in your next essay. So catch the lesson again and analyze the words. Okay. So we are going to see the process diagram now. Now next lesson, next part, okay? Here we go. ไปเป็นแบบ diagram Oops. What happened? Wait a minute. So now we are going to take a look at the process diagrams and flow charts. So for this part, you will see the process diagrams and flow charts. Let's take a quick look. So in describing process, you have to describe each stage or sequence in the process and expand where necessary. And describe parts or components of a system or process. Use the simple passive, okay? Then the process key information is that what, who, which, when, why, and how. Okay? And also activity 1, identify the sentences that can address what, who, which, when, why, and how. So, for example, how many ways of collecting and analyzing weather data at the first and the second stages of the process? So what is this question about? I'm going to show you the question first. Please take a look at this picture and think, how would you describe this process in your own mind first? So let's go back to, so when you take a look at the picture, you will think, how many ways of collecting the weather data at the first and second stage of the process? Looking at the first and the second stages of process, there are 3 ways of collecting weather data and 3 ways of analyzing it, right? So if you haven't taken a picture of that question, please take out your cell phone and take a picture here and then compare. Okay.
ส่วนนี้จะค่อนข้างยากขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะมันต้องดูภาพ Okay, แล้วก็อธิ done. บาย Okay, let's go back. Because I'm looking at my cell phone as well. There's a picture here and it's easier to follow. So what happens first, or what can satellites receive, or how can information be received, or what happens to incoming information? Firstly, incoming information can be received by satellites and presented for analysis as a satellite photo, right? What can be passed to a radar station? Or the next one, the other way, or how is the same data treated? The data, the same data can also be passed to a radar station and presented on the radar screen or synoptic chart. What happens next? Or how is the incoming information collected? Or when is the incoming information analyzed? Secondly, incoming information may be collected directly by radar or analyzed on the radar screen or synoptic chart, right? What is another instrument to receive data? So, do you get the answer? Or where can the data be shown? So that is the final one, right? Finally, drifting voice can also receive data, which can be shown on the synoptic chart. And what happens at the third stage of the process? Or what is the weather broadcast prepared on computers? At the third stage of the process, the weather broadcast is prepared on computers. And what happens next? The last part. Finally, it is delivered to the public on television, on the radio, or as a recorded telephone announcement. Okay? ผมก็ดูภาพตามก็ นอกอธิบายตามภาพค่อนข้างต้องใช้จินตนาการ So สูง if มาก you are going to describe sequences and stages, then sequences, you can use these words. Adding a new stage, after that, then, next, subsequently, later, following this, in addition, first, second, and third. Or prior to this, in earlier stage, you can use prior to this, previously, earlier, before this, happening at the same time, while, during, at the same time, concurrently, the end of the process, finally, last, or eventually. So, if you don't know how to use these sequencing words, please take a picture or to save them. And then in your tutor class, discuss with your teacher. They will provide, he or she will provide you lots of information. And describing stages, we said you need to change the words, right? You can say the first step of the process is da da da. The second stage of the process is da da da. The final part of the process is da da da. And also for part 1, read a passage and answer the following question. And part 2, read a passage and underline the phrases for describing the sequence. Something like that to begin. Then, following this, next, subsequent, later, followed by, and finally. Okay? This question, you don't have to have this question. You just say how to describe, how to use the sequencing words. And another important thing is use passive voice. In an active sentence, we are more interested in the person or things doing the action, means the agent. In the passive sentence, we are more interested in the person or things affected by the action. So when we describe parts of component of the system or process, the focus is the activities, not the person or things doing them. So we must use the passive voice, not the active
voice. So the passive is formed by putting the object in front of the verb, changing the main verb into a past participle form, and adding the verb to be in the same tense as the original verb. For example, a large digger digs up the clay in the ground. So this is the agent, this is the verb, this is something affected by the action. So passive will be the clay in the ground is dug up. Dig, dig, dug, like eat, ate, eaten, right? Dug up by a large digger. Okay, this is called the passive voice. Any questions? เป็นไงบ้างครับส่วนไดอะแกรมรู้สึกไงบ้างครับ ยากนะครับ ใช่ขนาดผมดูตามเมื่อกี้ยังแบบ มันต้องรู้จักคำศัพท์แล้วประยุกต์จากภาพค่อนข้างเยอะถึงเวลาเขียนจริงๆอ่ะต่อให้เขียนได้ไม่ได้ก็ต้องเขียนถูกไหมแล้วก็ต้องเขียนให้เท่าที่เราเข้าใจบางทีเมื่อกี้คุณเดียอาจจะมองภาพแล้วอาจจะมองแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมแต่สุดท้ายเวลาจะต้องเขียนมันก็ต้องเขียนให้ออกอ่ะมันจะเขียนยังไงก็ได้ก็ต้องเขียนให้ออกจริงๆคือเขาดู result จากว่าคุณอธิบายได้หรือเปล่าเขาไม่ได้แบบต้องถูก 100% แต่เมื่อกี้ภาพที่เขาอธิบายคือ1 2 3แล้วก็ออกมาทางมันจะเป็นขั้นตอนที่รับดาวเทียมส่งมาวิเคราะห์แล้วส่งมาแล้วก็คีย์เพื่อจะเข้าคอมพิวเตอร์กระจายไปสู่ทีวีสู่วิดีโอแล้วก็สู่โทรศัพท์ใช่ไหมมันก็จะเป็นการวิเคราะห์เป็นการบอกตามโปรเซสแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เขาต้องการดูคือเมื่อกี้เขาดูว่ามีการเริ่ม beginning ยังไงบ้างอธิบายยังไงแล้วก็อธิบายขั้นตอนใน beginning แล้วมันขั้นตอนแรกยังไม่จบยังมีขั้นตอนที่2อีกใช่ไหมแล้วก็ใช้ที่ต่างกันเช่นแบบเป็น secondly firstly lastly เข้ามาแล้วก็มาสุดท้ายอีกนี่คือสิ่งที่เขาต้องการวัดว่าเราจะอธิบายยังไงให้มันได้ใช่ไหมครับไดอะแกรมยากครับเดี๋ยวเราลองมาดูส่วนต่อไปเขาน่าจะเป็นแมปมั้ง Finally, we are going to see five types of diagrams and maps. So look at the following diagram texts and decide which type each one is. We have comparison diagram, comparison map, process diagram, man-made, natural process diagram, process map. So this is the first one. And each one, if you are not familiar with that, you should tell your tutor, and then you will have a closer preparation or more practice about that, okay? So the diagrams below show some principles of house design for cool and for warm climates. For cool climates, you can see the building material is heat storage, insulation, heat loss reduction, and a high angle roof, and going to this way and this way, going this way. The direction of the sun. So the cool weather is cold, and the cooler weather, so the sun will go into the window from here, so it will keep the heat inside. Insulation means to stop, to separate, okay? To separate the inside, the house on the inside, and then something outside. And warmer climate in day and at night. So warm climate like in Thailand, external insulation plus reflection. Insulation, reflective roof material. So roof overhangs for shades. So you're covered. So the window closed and covered. And this is at night. Ventilation, stored heat removed. So for ventilation, the air will go in with the window opened. So this is a diagram below, shows the life cycle of the salmon from egg to adult fish. Marston, the new supermarket. This is a village near London. It's what we have seen. For you. So I will see you in our part 2. We will have another type of text to talk about. เดี๋ยวขอข้ามไปดูคร่าวๆในพาร์ท 2เลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในทางตัวผมสิคือผมเคยใช้เรียนแล้วก็เตรียมตัวเพื่อศึกษา
Hello everyone, welcome back to part 2 of the class. We are going to do text. Hello everyone, welcome back to part 2 of the class. We are going to do text.คราวนี้มันจะเป็นการเขียนคนละอย่างแล้วมันก็คือจบไปแล้วในการเขียนอธิบายตรงเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นไปแล้วว่า แต่ละส่วนมันจะมีการเขียนกราฟ บางทีการเขียนกราฟมันไม่ได้มีแค่บาร์ชาร์ตพายชาร์ตแล้วไดอะแกรมมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมก็วิธีการทำให้เราเขียนได้ดีมากขึ้น อย่างจากนี้คือการฝึกเขียนไปเรื่อยๆ ก็คือทำได้แค่ฝึกเขียน เพราะยิ่งเราฝึกเขียนเยอะเราก็จะยิ่งเห็นจุดอ่อนของเราใช่ไหมครับแค่นั้นเอง วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมส่งไฟล์ตัว final exam ไปให้แล้วเดี๋ยวคุณเดียลองจับเวลาทำดูก็ได้นะครับแล้วก็ส่งมาเดี๋ยวผมตรวจให้ครับขอบคุณมากเลยครับก็เดี๋ยวไงถ้าเกิดไปเชียงใหม่เดี๋ยวค่อยทักไปหาครับเดี๋ยวค่อยนัดกินข้าวกัน น่ายินดีครับไม่รู้ได้มาเมื่อไหร่เนาะ อยากไปครับแต่เห็นเพื่อนที่เชียงใหม่เขาเที่ยวเนาะแล้วก็เหรอเที่ยวได้แล้วเหรอ แต่เมื่อวานก็เห็น เพราะว่าเดิมมันเป็นสีเหลืองไงครับ สีเหลืองมันเปิดได้หมด อืม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่า แต่ก็เห็นเขาก็จับกันอยู่นี่ใช่ไหมว่าอะไรไปปาร์ตี้อะไรกันไม่รู้ผมก็เห็น คือเท่าที่เขาจับคือเท่าที่ผมดูข่าวคือเขาเปิดเกินเวลา อ๋อเขาให้เปิดถึงกี่โมงเที่ยงคืนเหรอครับ 5 ทุ่มครับถ้าจะไม่ผิด หนักอะ แต่เมื่อวานเดินผ่านร้านผับบาร์นิมานคนก็เยอะอยู่นะครับ ก็จังหวัดอื่นเขาปิดหมดแล้วเนี่ยครับคนก็ต้องอยากไปเชียงใหม่ถ้าเกิดผมไปเชียงใหม่ต้องโดนกักตัวไหมครับ โดนกักตัว14 วัน อ๋อแล้วพอกลับมากรุงเทพก็โดนกักตัวอีกไหมครับ นอกจากจะฉีดวัคซีนแล้วครับ ฉีดแล้วนี่ไงก็ไม่โดนกักแล้วดีใช่ไหมถ้าเกิดอย่างนี้ ฉีดสองโดส ใช่ฉีดน้ำเปล่าเข้าไป ส่วนวีซ่าอเมริกาผมก็ยังสมัครไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคิวก็เนี่ยมีคิวอีกทีเดือนมีนาคมแต่มีที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพไม่มี ก็คิดว่าถ้างั้นก็ถือโอกาสจองไปทำวีซ่าที่เชียงใหม่เลยไหม อ๋อครับ เดี๋ยวลองดูว่ายัง เพ ไง ราะที่ไหนบางทีคิวเร็วกว่า ที่กรุงเทพไม่มีคิวนะครับคิวเต็มหมดเลยวีซ่าอเมริกาหมดเลยคิว คนบอกว่าคิวคนไปเยอะมาก ใช่แล้วผมก็ถามเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตที่เขาจะช่วยดูให้เขาบอกว่าเร่งช่วยให้ไม่ได้มันคนละดีพาร์ตเมนต์กันแล้วคนที่จัดคิวเป็นเอาท์ซอร์สไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตจะไปขอเขาก็ไม่ได้ ก็ต้องรอครับไปไหนไม่ได้ ของผมก็หมดแล้วครับวีซ่าอเมริกา ใช่ไปคุณเดียก็สมัครเลยเตรียมตัวไปฉีดยาอ๋อคุณเดียครับถามอะไรหน่อยเดี๋ยวจะ